Fas ti byth yn disgwyl hyn yn Japan, canu Cymraeg ar y strydoedd, y ddrau goch ym mhobman, a plant ysgol yn canu hen wlad fy nhadau. Mae Cymru'n huge yn rhan yma o Japan, ond pam? Rhys Williams ydw i, cyn ysgellwr i Gymru. Yn 2019, weles i dinas Kitakyushu yn syrthio mewn cariad ar Rugby Cymru. 6 blynedd yn ddiweddarach, dwi'n nôl i weld os yw'r cariad na dal yn fyw. Tro cyntaf ni ddod nôl ers 2019 cyn Gwpan Rygbi'r Byd. Cario hwnna. Ni'n mynd i'r River Walk i gweld y Fire Brigade Centre. Mae peli efo ni. Os mae'n rhaid i wneud tymach o rygbi, mae anrhegion efo fi yn y bag. A mae yna Crys Cymru efo fi i roi i rhywun sydd yn pwysig fan hyn. Ond nawn ni weld nawr beth sy'n digwydd. Wnaethon ni ddod nôl fan hyn yn 2019, just cyn Gwpan Rygbi'r Byd, a wnaethon nhw roi rein ar pob finjan dan, felly dros 1000 o'r ceir o gwmpas y ddinas, yn gyd cario'r Red Dragons, beth wnaethon nhw galw ni. Hopefully the dragon keeps the citizens safe. Where's the button to go? Woo! Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. There's a jersey and a tie and for you. Are you going to the game? Of course. Okay. Are you supporting Wales? Huh? Support Wales? Yeah. Oh, good. Red shirt. Good. And his hat. And the hat, good. Yeah. Keep the sun off. Yeah. Okay, thank you. Good to see you. Good to see you. Dwi'n teimlo fel dwi'n cynrychioli Cymru unwaith eto, ch'mod, dwi wedi wneud e fel chwaraewyr, ond nawr dwi'n wneud e fel rhan o fy ngwaith i, ac mae'n teimlad dda i cynrychioli Cymru. Pawb yn gwybod am Rugby Cymru, chi'n cerdded o gwmpas y ddinas, mae yna posters pobman, billboards pobman yn dangos Rugby Cymru. O'n i ddim yn disgwyl yr un croeso wnaethon ni cael. O'n i'n sicr oedd y ddinas wedi cymryd Rugby Cymru i eu calon nhw. Yn enwedig efo'r ysgolion yn canu'r anthem. Diolch yn fawr am y gwahoddiad iddi ni ddod yma heddiw. On behalf of the Welsh Rugby Union, it's amazing to come back to the city of Kitakyushu. Ni byth wedi gwthio'r anthem neu beth o'n maen nhw jyst wedi wneud ar ben eu hun. A maen nhw'n cael yr ysgolion i gyd ymarfer pob diwrnod. Rwy'n wneud e pob bore a pob prynhawn cyn gadael ysgol. Maen nhw'n ymarfer anthem. Mae'n just... yeah, brilliant. That was awesome. That was class. Oedd hwnna mor gystal â rhai o'r ysgolion fyddech chi'n mynd mewn yng Nghymru, ond mae jyst yn anhygoel sut maen nhw'n gallu cymryd y iaith Cymraeg a canu fe fel, maen nhw'n gwybod e. Fits. Happy coat, happy. A pan
ti gyda'r wisg yma? Wel, mae district yma yn 400 mlwydd oed, a dyma'r un o'r festivals, a dwi'n meddwl mae yna fel competition rhwng y blocs a'r faint mor sŵn nhw'n gallu neud rhywbeth fel yna. Fyddwch chi ddim yn meddwl fyddwch chi'n dod draw fyny a cael profiad fel yna. Mae mor gymaint o egni mewn i cysylltu efo pobl o Gymru. Falle achos maen nhw fel cymuned yn pwysig iddyn nhw fel mae rygbi yn pwysig i ni. Bore yma, ni'n mynd i ysgol sydd efo plant efo special needs. Dwi'n edrych ymlaen at hwn achos oedd hwn un o'r pethau wnaethon ni gweithio yn galed efo'r ddinas efo cyn Gwpan Rygbi'r Byd achos o'n i moyn dangos oedd rygbi gallu bod i pawb. You make flowers, amazing, amazing. Arigatou gozaimasu. Brilliant. Good. Dyna beth oedd, ch'mod, o'n i'n rhoi gadael legacy fan hyn, fe, ch'mod, a helpu'r ddinas i datblygu rygbi yma. Chi'n gallu gwneud rygbi efo pawb, ac oedd hwnna jyst yn brilliant. Gobeithio, mae yna tym bach o legacy fan hyn i helpu'r plant yn Kitakyushu a ch'mod, fydd rygbi'n gallu byw fan hyn am flynedd i ddod. It's amazing to be back. We worked with the city really hard up until the 2019 World Cup, and to come back and see Wales everywhere just shows the bond and the relationship that we built in 2019. The citizens really took Wales to their heart back then, and it's great to see it still alive today. And I think that's what's special between the connection with Welsh rugby and the city of Kitakyushu and their citizens. It's amazing to see it still alive today, and hopefully we'll see it alive again on Saturday. Bore yma, ni jyst yn gwneud open training session efo 100 o plant o gwmpas y ddinas. Yeah! And spin! Spin! Where's the spins? In and out, spin! Go, go! And go, go, go! Mae rhai o'r rein, dyn nhw ddim wedi cael chwarae rygbi o gwbl, ond mae rygbi yn Kitakyushu yn tyfu. Go! Y ffordd i dweud ddoe, oedd na un ferch, a dweud nhw oedd sgiliau hi yn anhygoel am oedran hi. What's her name? Namae mo ikaw siya. Ida. Ida? Ida. Ida, okay. And we met her in 2019. Does she remember it? 2019年に会ったんだけど、それ覚えてる？覚えてます。 Yes, she does. Yeah, I remember. You remember? A oedden nhw i gyd i dweud, yn sicr fydd hi yn digon dda i datblygu mewn i chwaraewr rhwngwladol i'r gêm y merched. I was signed by the team. Yeah. Yeah. これみんなのウェールズの人のサイン Yeah, Warren Gatland. Yeah. Hwna'n dangos mod creu legacy, a dyna un, ni wedi effeithio un person, mae hwnna'n legacy yn dweud. Mae hwnna'n dda. Arigatou gozaimasu. ありがとうございます。 Thank you. Enjoy the game. Dwi'n buzzing ar ôl bore yma. Dwi'n more excited i mynd i gweld y game nawr. Go Wales! Bod yr icing ar y cacen yn fe, jyst i gwylio Cymru fan hyn a gobeithio gallwn ni cael y buddigoliaeth. Dyna ble fydd y magic. Ond gallu gweld o'r gwynebau chwaraewyr y bore yma, chmod, nhw'n desperate i ennill. Wel, mae angen i ennill heddiw. Gobeithio. Oedd hwnna ddim y breuddwyd i gorffen yr wythnos efo y buddigoliaeth, ond chmod, oedd e'n galed
siomedig iawn, ond sicr, chmod, oedd y cefnogaeth fyna i'r tîm. Dwi wedi bod yn gofyn cwestiwn trwy'r wythnos, pam mae pawb yn cefnogi Rugby Cymru yn Kitakyushu. Dwi'n meddwl mae jyst y pobl. Dwi'n meddwl, mae rygbi yn rhoi popeth iddo chi. Mae wedi rhoi popeth iddo fi. Dwi wedi mynd dros y byd, chwarae pobman. Dwi'n chwarae dros fy ngwlad, oedd yna fel breuddwyd. Ond pob tro chi'n mynd i lle newydd, y connection yw pobl. A dwi'n meddwl dyna beth sy'n special fan hyn. Cariad nhw. Mae cofio'n mor cynnes efo fi o'r gwaith fan hyn, a fydd tym bach o Kitakyushu efo fi trwy amser. Hwyl fawr, hwyl fawr.